Pria Sayuti dan Endri, warga Kapuk, tak berdaya, diamankan warga di pos RW 09 Kelurahan Kapuk, Cengkareng, Jakarta Barat, Kamis malam. Keduanya ditangkap warga setelah mencuri burung kicau jenis kacer di rumah salah satu warga di Jalan Dahlia. Meski telah diamankan, keduanya masih saja menjadi sasaran amarah warga hingga babak belur. Sebagai bentuk amarah, warga membakar motor kedua tersangka di tengah jalan. Keduanya sempat kabur usai mencuri burung, namun mereka jatuh dari motor setelah dikejar warga. Saya masuk ke dalam, baru sebentar saya ambil BB, burung bunyi nggak semestinya, saya hafal karena kalau lain dia bunyi lain, dia nggak nyaman. Terus saya lari, dia lari, dia sampai sini, ditabrak sama teman ini, terus dia diajar. Polisi yang tiba di lokasi langsung mengevakuasi kedua pelaku dari amukan massa. Namun tindakan seorang polisi berpakaian sipil yang menghalau massa justru membangkitkan amarah warga. Dengan susah payah, polisi akhirnya berhasil mengevakuasi para pelaku dengan mobil patroli dan membawanya ke Mapolsek Cengkareng untuk proses hukum lebih lanjut.